Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Ayhan Açan o. Ayhan deyîrbaz o. Çewlîg ra, Bongilan ra, Sulaxon ra yo. Ayhan, ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Vengê ti problem est, gelo tu veng xo anikerd? Veng mi nîn ti? Ma Mamoste, vengê ti yo problemêk est. Veng tom nîyen. Veng tu birîyen. Veng tu yenî ki, veng tu yenî ki. Ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Ez nîzona semên çitira veng birîyen, veng yayın mi hetet rind nîyoncena. Tamam, ti mi va ti xêr amê. Ayhan, veng yenî ki? Mîyan xêr de mamoste. Hurmet kena, şewî tu ba. Tamam. Spas kena, teknîk vûn, yanî mi het problem çin, belkî tu het problem bib, ama ke veng tu yen, înşallah ti mi eşnawên, veng mi yen ti. Belê. Temaşekerdoxê erjayê, mesela seke mi va, Ayhan Açan Çewlîg, yanî Bongilan ra o, sê Solaxan jî yeno naskerden. Qicê Ayhan Çewlîg de, Bongilan de derbaz bîya. O nika ho Îstanbul do. O nê çend serranê peyînan o bi muzîka mijul o. Heta nika çar klîbê xwu estî, çar klîb antî. La hema album niviraşto. Xwu nê serranê peyînan zafê deyîrbazan, hunermendan album nivirazenê. Semedê ko album binê demode bi, hêna zaf deyîrbaz, hunermend klîban virazenê, tek tek klîban virazenê, klîbanê xwu YouTube de û sosyal medya cayanê bînan de sey Facebook, Instagram û cayan bînan de vila kenê. Belê, Ayhan, ti çi wext ra muzîk va mijul î, çi wext ra kar û barê muzîk ser o xebitîyenî? Mamoste, ez bi xo, ez qiştitîyê xo ra nat, ez muzîka hes kena, heskerdiş mi qiştitîyê mi ra nat yen. Wext mi zaf con ez Solaxon id yarışmê veng sera, kilamon sera yarışmê virazî, sanatçîyon xo mîyon id viraştîn. Ez oca de kotîn de yarışmon, hewêk ez bîyawa, ez pawon, ez bîyawa birincî zerê Solaxon id. Yanî binatê mektebon virazîyenî? Ez hema qij bîya, aîlê mi pek zaf nîwaştîn ez hina album, sanatçîtî falan, înon tek, Belê. Yanî wext aîlê mi tek tersîn, wext nîzonê sanatçîtî mesela zaf çita wa, tek kena modern dîn, vatîn tu şin bên vîn falan, hanî ma donê tu nîvînê falan. Onê zeman sera şi, heskerdiş kilamon, heskerdiş sanatçîtî zerrê mi ra nîvêjîya. Cêka pê ez ina wext ser eraver ome, qiryarêk da xo het. Mi va ez ina wa, ez bi xo, yanî zerrê mi de kilam süre, yanî tim bi tim der beron ca bi ca ez kilamon nusena, ez vona. Mi xo het id yo qiryarêk da, mi va ez en gurî ser, ez serfiraz bena, o tê texmîn kena. Oxê de mi sera dewam kerd. Ez omîya wextêk omîya Îstanbul. Uca ra ver mi kilamê Şilî Varena mi nuştib pê Zazakî. Ez Îstanbul id 2023 id herhalde, 2023 civarî id ma kilamê Şilî Varena ma kerd klîp. Stüdyo Motif, tîya di Halkalı di Îstanbul id, Şafak Bozacıoğlu id ez î het id, o yönetmen Şahê Bedo, Fuat Şarlı, î wird pîya stüdyo înon esta. Ez bi xwu zî stûdyo înon id ez qeyd kerdî wa. Belê. Eşt piyase, ez onîyawa milet. Ma nika wazenî a kilam gueştarî bikerê. Ma nika kilama Şilî Varena gueştarî bikerê. O cuwa pê ma sohbetê xwu ramnenê. Tu şîya nişîya, qet wesar nêno, roj mi vindertî, zim payîz o. Tu şîya nişîya, qet wesar nêno, roj mi vindertî, zim payîz o. Şilî varena, şilî varena, voriz varena, tu çinêna. Şilî varena, şilî varena, voriz varena, tu hinêna. Meşudun olo, derd mi girono, warê Çolîgî ez têna wa. Meşudun olo, derd mi girono, ah, zerrê Çolîgî ez têna wa. Şilî varena, şilî varena, voriz varena, tu çinêna. Şilî varena, şilî varena, voriz varena, tu hinêna. Ax kêna, ruej şî, heftê şî, dima aşm, dima sêrr şî. Vatê tu eneb, wêxt şilî û şilpit wisar, abîyêş gul û sosinê tu omê. Hema tu ez xafita tu nîyomîya. Enê baş bizon, ez a bêbextê tu xwî ra nîkena. Ez xwî ra nîkena kêna. Ez xwî ra nîkena. Şilî varena, şilî varena, voriz varena, tu çinêna. Şilî varena, şilî varena, voriz varena. Belê, saet xweş. Hem klîp rind a, hem qal weş, hem veng tu weş, saet weş. Pekî, zaf, zaf qala ra persa verîn, no Yado Çewlîg, kam o, ti ci rê spas kenî, wazenî tira behs bikirî, ma nas nîkenî, çi heyf kî. Yado Çewlîg zî, o zî bi xwu zî sanatçî Çolîg o, o zî Solexona yo, abê ma o, yo pîlêkê ma o. O zî muzîk Mi ra ver yo klîp vetibî YouTube, mi gueştarî kerd. Mi ci ra mi şorîya, mi va mamoste, tu klîbê tu zaf weşê mi şî, mi va tu ça da viraştiş. Pê Yado Çewlîg mi ra va, îşte Îstanbulî de Şafak Bozacıoğlu het yo mêrikêk est, va mi het, va mi kilamê xwu vet. Mi begen ke, mi va weşê mi şî, mi va ez qayîl a a stûdyo ez tedir xwu bid şinasnayîş, ez bi xwu Îstanbul de, mi va aranjorêko baş êsen, o tîr pê aracî von, yanî pê mîyontê Yado Çewlîg ke ez mi xwu resna Şafak Bozacıoğlu şew stûdyo înon. Onê wext mi kilamê Şilî Varana vet, mi va Yado Çewlîg mamoste zî destî destekî zî resa mi, mi waşt nomeyî zî tede bês. Belê, spas, înşallah ma goşdarî keno. Ancî rojêk ma goşdarî bikero. Ma wazenê ey zî yew roj îta de misafir bikerê. Ey de zî yew bername virazê, înşallah. Şima birêz çi se ben uzyen. Înşallah. Pekî ti yew alet cînenî, ma vaj saz bo, gîtar bo, keman bo, an jî yew aleta bîn? Mamoste, ez tembur ez cenena, yalnız o qasî ez hima tom nêresawa, ez hima tom nêresawa, ez sera cenena, yanî ez tembur dona pêro. Tu taybet yew perwerde dî warê muzîk de? Qisme. Belê. Mamoste, herhalde veng tu birîyen. Mi va ti taybet yew perwerde warê muzîk de dî, yanî ti şî yew mektebê muzîk, an zî yew kursê muzîk, ma vajê semedî venga, semedî saz cînayîş mutleqa ti şî yew kurs falan ti ca dîyo ma? Mamoste, ez Veng tu birîya, çi heyf. Mi veng tu guret mamoste. Belê. Tu fehm kerd? Mi çi, mi veng tu guret mamoste, mi zona tu va ser. Belê. Ez, ne, mi hetêk id, yanî müzik eğitimî mi nîguret. Yanî saz cenayîş, ez di aşmî, ez kurs, eşew kursî, wext ez Îzmîr di bîya arêk. Mi di aşmî kurs saz guret, oja ra pê ez bi xwu cenena yavaş yavaş ez Baş o. Xwu virazena. Peki, aranjör to kirdkî zano? Aranjör tu, yê ku o embazê ku muzîk virazeno Şafak Bozacıoğlu tu va. Mamoste, veng mi yen? Kirdkî zano? Veng binê problem o, çira nizana. Erê şino ez texmîn kena. Erê yeno tu veng herhalde. Belê? Eka veng tu yen mamoste. Yen renê birîyen. Yanî yayın zaf birîyena. Ma çi heyf ki yanî minê mesela teknîk esta, ez texmîn ken tu ra, înternetê tu belkî jî bi quwet nîya. Nika tu fehm kerd persê mi? Yanî inê embaz ko şima pîya xebitîyenî, kirdkî zanê, nizanê, çiqas zanê, şima yanî wexto kirdkî mezanê beno problem, nêbeno? Ma yo klîp tu inkê bid, ti vêco hêna dekur. Tamam, mamoste, ben. Tamam. Ben em nika ben. Ti vêco hêna dekur. Bîye îmkonî dorêk pêşkal ma bî. Wextig Ez qijtîtîyê xwu ra bîyawa, mi o wexta pê xwu dînî di derbêr şarî. Mi dînî di belengazî û mi dînî di xerîbî. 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 Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju îşt kuçon şarî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju kerd bewayîrî. Ez wext şina zerr jon kena, dadê mi rênê mîsîn aw kena. Ez wext şina zerr jon kena, dadê mi hunî mîsîn aw ona. Pêra mi dima hasron xwu gena, pê zerra serdin vona xerîbî. Pêra mi dima hasron xwu gena, pê zerra serdin vona xerîbî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju îşt kuçon şarî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju kerd bewayîrî. Şarî dewo ma, qijî mehlê ma, hemay kî ma hemê bî vila. Şarî dewon ma, qij mehlê ma, hemay kî ma pîr û bî vila. Têk hûn Îstanbul, têk hûnîk rebir, têk îz bewayîr belê xerîbî. Têk hûn Îstanbul, têk hûnîk rebir, zafîn bewayîr belê xerîbî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju îşt kuçon şarî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju kerd bewayîrî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju îşt kuçon şarî. Ax xerîbî, ax hesretî, tu ma ju bi ju kerd bewayîrî. Saet weş, înşallah na rê ben. Kesinîn. Veng mi yen? Mamoste, eka veng tu yen. Mamoste, mi bi xwu ez, eceba şebeke, te ana kişit şebeke nîyon tîn, ya da qe ekran şi, mi nî tu dîya, nîz veng kilam omên mi, eka veng yen. Tamam, ma kilamê Xerîbî da, vîdeoyê Xerîbê ma da. Mi va, inê umbaz aranjör û umbaz bîn ku muzîk virazên, kirdkî zon nîye? Mamoste, ju dihê bî wertax, ju bi xo kurmanckî nîzon û ju kurmanc û ju Şahê Bedo şima zonî. Belê, belê, hunermendo yeno sinasnayîş. Hunermend Şahê Bedo û ju sazbênd, hem sazbênd Şahê Bedo, hem zî kilamon Şahê Bedo bi xo zî yen, a stûdyo nî ez şina kilamon tede vejena. Şahê Bedo zî mamoste, û zî yen uca virazen kilamon xo. Fuat Şarlî, Fuat Şarlî kurd û bi xo kurd û bînî zî tirk. Yanî têdir wertax yo stûdyoyî nest. Belê, mi va semedê ku hanî kirdkî nizûn, wext ku şima hanî muzîk virazên kilam ir, şima sinî pîya kên, yanî şima sinî xebitîyên, pîya xebitîyên? O hetê teknîk o mi eleqedar kerd. Eka, mamoste, o tek ben, tek cefa û wird pîya zî mesela, ognî kurmonc mesela, o zî zon mi sera fom nîken mesela zaf, zazakî ra zaf fom nîken. Hema ez uca de wext ma kilamon ez qeyd xo temom kena mesela, kilamê xo vona qenena. Ez şina kiştê nişena ro, ez o aranjör ma pîya virazên. Ez vona mamoste îşte etya de hena ben, etya de enê, yanî kelîme ez pê tirkî nusena mesela. Enê vatê mi enê, o qede qeyd mi virazên. Belê. Ya ti çi wext ra ona semedê şîîr nusên, semedê deyrana ma vac qalan nusên? Mamoste, wellahî ez en nuştiş mi, tabî, yanî wext ma qijî, zerrê xwu mi zaf gueş nîn kilamon ser, mi zaf iz kilam vatîn. En demek ki wexta pê vara zerrê mi di virazî, hay, yanî mi xwu pû nîvet, wext ez tek bîya pîl, yanî ez omewa, nuştiş bi xwu ena 5-6 serr esta. O ciware de ez hem nusena, hem iz kilam sera ez şîîr nusena, beste virazena. Ti format şîîr diz nusên non ti tena, yanî qalon semed deyrûna nusên? Ay tirkî tayên ra vatyen, yo mudet vatyen şarkı sözleri, o ya yo qisim tabî şîîr binê cîya û çikomin şarkı sözleri, yanî qalî deyran binê cîya yê, yanî ti format şîîr diz nusên non ti tena qalanê semedê deyrana nusên? Ez hem kilam, bağlı kilam o. Mesela en kilamê Şilî Varena û Xerîbî mesela, mi kilam wext nusena mesela uca de gueş nona ser, yanî şîîr tedir şin e vona mesela. Ana kilamê de şîîr şin se ez şîîr nusena. Şîîr ez von pê tirkî ma von mesela yakıştırım, yanî wext, yanî weşê ay, Pîyon yanî. Şîîr eger se tî pî ebon kilam dir tî nîyen se kilam bê şîîr yena vatiş se o qedir nusena. Belê, yanî ti peqet fikirîyayê şîîrûn xwu sey şîîr zî bawacî neşir bikirî, tena yanî şîîran xwu tayê kovaran de, mesela kovara Vate esta, ti zanê yanî ma vecenî, yanî nê kovaran de zî şîîranê xwu neşir bikirî. Pê mi hema o qede, yanî ca, şîîr têna mi hema nînuşt. Belê. Yanî yo qeyde, hanî vêrnî ra heta peynî şîîr olarak mi nuştê mi o qede çin. Kilam dir mi, exsîrî mi o qede çin. Yanî yuna çî perso ma yuna yo vîdeo gueştarî bikirê. Yanî ti de vercî melodî yena no vercî qal yenî? Ti qalûn yanî sarê xwu de, ma vacî, nusenî û guerê ay melodî vînenî an jî melodî yena ti guerê melodî qalûn nusenî? Mamoste, ez ewil ez melodî vejena, melodî ewil sarê mi di melodî virazyen. Melodî sera ez enê qalon nona sera o şekil ben temom, jumîn temom kên. Belê. Spas, ma yina yo vîdeo gueştarî bikir û ma dom kir. Tamam, mamoste. Ena dinya yena şina, ruej dûr şin awon, ruej dûr şin awon. Dest xwu bidi deston jubîn, wext wext guevendo, wext wext guevendo. Yena şina zaf gêrena, mendîl bidin dest, desmal bidin dest. Ci ra dûr kuerê bonên, bonên areqas çîwa. Mîyon guevendid yo tênawa sar linge erzena, a linge erzena. A barî wa zaf zêrî wa, çeko me ra şiknena, a xwu şiknena. Nazika retenika, a vera wîyena, a kindirîyena. Ci ra dûr kuerê bonên, bonên areqas çîwa. Mîyon guevendid yo tênawa sar linge erzena, a linge erzena. A barî wa zaf zêrî wa, çeko me ra şiknena, a xwu şiknena. Nazika retenika, a vera wîyena, a kindirîyena. Ci ra dûr kuerê bonên, bonên areqas çîwa. Kêna zerrê tu elem a, xwertî zerrê tu elem a. Zerrê tu sarê qelem da, zerrê tu sarê qelem da. Çara ciz kena tu perda, kom cara ciz kena tu perda. Hena mektub peşmon bena, zê zer mektub zemon wena. Hena mektub peşmon bena, zê zer mektub zemon wena. Zerrê kuçon di gêrena, amyon dewon di gêrena. Zerrê lajon cir girîyena, zerrê xwerton cir hêlîyena. A beşon sî tu zî ser yena, a zertîngî tu zî ser yena. Hena mektub peşmon bena, zê zer mektub zemon wena. Hena mektub peşmon bena, zê zer mektub zemon wena. Belê, saet weş. Belê, na esas klîba verîn mi pers bikerden, ama inî, yanî inî klîbûn ti kamca de ancenî, yanî heme klîban fîrma ancena, şima îta de sinî, yanî îmkanan kar anî, sinî teknîkan kar anî? Mamoste, en klîp mi, kilamê Şilî Varena û ena potporî en wirdî kilam Feyzullah Yıldırım. Feyzullah Yıldırım klîp vêt. Belkî tu nameyî şinawit û genelde exterî, hanî pêr, Belê. Mileta Kurmonc, mileta Zaza, hanî mileta, yanî o bi xo şar ma rê, Mardînij, şar ma ra û miletê ma ser, yanî klîbon genel exserî pêr doğu de en klîbon vejen. Û mi zî ay wird klîp mi yî hetid vêt, a Kurmanckî zî mi yo ko bîn hetid mi vêt. Pekî şima na cografya, kam cografya, kamca şima kar ardan? Şima şî Çolîg id anta, yan şima pê teknîka pa kay kên? Ez bi xo tîya Îstanbul bîya, ma yanî vetê, yanî mi etya Îstanbul id în vet. A Zaza, a xerîbî, kilamê xerîbî, xo rê nê klîbay çin a, ma fotoğraf vet. Ez şewa kilam, hanî xerîbî ser ma nuşte bi diye, mi va ez Taksim, Îstîklal id, ez hina mîyon qerebalix id mi yo fotoğrafçî heval ma berd. Mi va hina mi mîyon tê qerebalix id vej, çonti de ez bêz xo payşt, hina hem, yanî hem êsayê ay wa xerîbî ser ib, û o qede mi zerrê mi ra xo o qede vet. Pê fotoğraf û şar hanî xerîbî ser vejîyawo diye. Milet wa o jê ser bizon diye. Û ay bînî zî, a Kurmancî, a Kurmanckî, hem min û ay oyuncî kêna esta, ma hemin têdir, ma yo rajêk id ma vet. Yanî ma a têdir Îstanbul id vet, a, Belê. Yanî bi fotoğrafan, a xerîbî bi fotoğrafan eşkenî klîban fotoğraf ma Îstanbul id yanî sus bikirî. Klîpê, mamoste, klîpê Zazakî çi, Şilî Varena û Potporî, î wird çekim ay ait mi, î ma tê Îstanbul id vît. Ay oyuncî zî kêna û lajek zî înon pêrî Mardîn id, pêr ay derberon vît. He, belê, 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 spas. Belê, nika wina ayseno ke heme kilamanê xo ti bi xo nusenî, yanî ti nusenî û melodî, muzîk zî ti vînenî û pa embazanê bînan a şima stûdyo de falan, yanî anê hedre. Wina nîyo? Mamoste, veng. Ha, mi va wina ayseno ke heme kilamî to mi nîguret, mi nîzona to. Mi va wina ayseno ke heme kilamanê xo ti bi xo nusenî û melodî zî ti bi xo, yanî vînenî, ma vacî virazenî û şima stûdyo de bi muzîka kenî doletî, kenî anî werte yanî. Wina ayseno. Ê, mamoste, ez bi xo, ez kilamon xo, ez bi xo qayîl a kilamon binus, çimkî Zazakî ser zaf kilam çinî, qey a jû mi va çendê bi Zazakî ez binus. Hema ê estê, çendê mi nuşt, ez înon iz înşallah qismet bise, ez ca bi ca zemon vernê ma do, ez yavaş yavaş ez înon iz ona sêr ekran înşallah. Ma kên klîp ma kirin. Belê. Hey, ti qet kilamanî şar, yanî kilamanî anonîm nivanî ê Çolîg? Ez vona, ez wext ma şin festîvalon çi de ez sahne çimî de ez vona. Ez wazena, aqil mi de est, yo dê bi kilam est. Mesela Çay Bermena zaf weşê mi şina. Qismet, belkî ez anonîm zî çende von, hanî durum şart virazî se ez vona. Albüm eger se qismet bise ma. Belê. Na tu qalê festîvalan kerd, yanî na rewş sinî na ti konseran zî danê, ti şinî konseran, ti şinî festîvalan, yanî ew kar sinî no? Par rajê Çolîg, şima zon, 12 Aralık ayîd ma pa von sê Zazakî. Ma von aşma Gaxûn, aşmê Gaxûn vûn. Çile vûn, çilew verîn vûn. Qanûn vûn, qanûn. Kanun, kanun peyin, kanun peyin 12 konun. Belê. 12 konun rajê Çolîg a, wext pêrî miletê Çolîg Îstanbul festîval kena. Dernek başkanları est, her kes ilçe, yo ilçe nomê Bingöl ser, nomê Çolîg ser festîvalon ken. Ujê ser ez di hîrî dor, ez weşî conî wazena, înon mi nomê mi, mi sera înon mi berda festîval. Dorêk Pendîk id yo festîval ma, ez, ma yo festîval cerebna, ez uca şewa. Şîlet iz înon nomê Bingöl ser wexta ez şa. Belê. Pêr Arnavutköy de dorêk da ez şewa. O eka vernî ma zi qismet bise, em ayîn 29 Temmuz, ena aşm, hema roy, hema tom, yanî kesîn nîbîyo, hema o yo vatê hevalon mi ra vist mi gueşa, belkî qismet bibse, o qed ez şîr. Belê, nika tu yanî no kar bi îmkananê xwu kenî, yanî sponsorî to, an jî de kes, an jî fîrma, an jî ma vac warî kar, an jî dezgeyo ko destek bid esto, çin yo, yanî alaqay şar sinîna? Mamoste, Homa weşîyê în bide, zaf pê kêfweş bibîya. Klîbê Ez Aşiqê Teme Canê esta, eka en kilama, eka a menda ma lazenê qismet bise duayî zar. A kilam Mehmet Çiftçi yo heval, yo abêko baş, qîmetdar, o zî pêr Antalya, çî, Almanya de xebitîyen, uca do. Şar Solaxonî o zî. Qismêk destik î da mi zî klîp, yanî klîp o bi sponsor. Ez weşîyê conî wazena, o ap mi, o zî tebera û ena potporîz yo laj ap mi, mi rê bi sponsor. O Şilî Varana mi pê îmkonon xo vet. Yo laj ap mi est, hem nomê mi ser menajer mi olarak ma çikin, Nihat pa, ez pa vana Nihat bira. O zî mi rê ben destek û sponsorî dest îra çita o mi se, o zî mi rê bi destek. Ena xerîbît. Belê, ma hemîyan rê spas kenê îta ra. Ma gereka vernîn mi pers bikerdên, yanî ti qijê tu Solaxan id vîyert. Ti heta çend serre uca ona bî, ti çi wext ra vêce xerîbê, ti çira xerîbê ser kilam nisenî, kilaman nisenî? Ti zaf pê xerîbê ont. Mamoste, xerîbî bi xwu ez ena 9-10 serr est ez tebera wa. Belkî tenê zîyeda, ma hina derberona gêrên, ena zerrê kiçî yodoron dejena. Yanî zerrê tu dejena welat ser, memleket ser, tu qayîl hina uca di tu cê dadê babî xwu nî. Tu wext ci ra kuên dûr, zerrê tu dejena, hina ez bi xwu, mi xwu têna ser nê, ez tek nat onîyawa, weta onîyawa, miletê ma wa, mileta belengaz a, yanî miletê ma, şar ma her cad qey derd, geçim, dinya bîyo vila. Mi ojê sera ez, mi va ez yo kilam binusîm, mi zerrê mi ra omên xerîbî û Zazakî ser xerîbî kilamêk çê raşt mi nîyomî, a raşt ez vaj se. Mi a nuşt. Mi va ez, yanî kilamêk xerîbî sere binus. Belê. Yanî belê yo mudet Ez bi xwu zî xerîb a, ez ma hana der beron de diye. Belê, vaj. Şima zî, ez texmîn kena şima zî xerîbî de. Şima zî ka bi xwu xerîbî de yanî. Ez 50 serr o ha xerîbî de. Ez 73 de dewra vêcaya. Kur ra. Mamoste, tu bi xwu tu Selaxon ay nê, mamoste? Ya, Çolîgij a, dewê Çolîg Kur. Kur ra ya. Ha, Kur ra, he, Kur, enke eger ti nizanî, ti nizanî, enke ti muhakkak zanî, tika Hesarek Kayak Merkezi vanî. E, mamoste, eynî, tu uca ra yî? Tabii. Tu a dewe, he? Tabii, tabii. Hesarek koyê ma yo. O, uca de yo merkezî qijkerdiş ame awan kerden, namê Hesarek Kayak Merkezi. Hesarek çi, koyê ma yo, ez yanî a dewra Kur ra ya. Ez 73 Kur ra vêcaya. 73, he? Tabii, o, en roj ma teber a. Ma en Musa, yanî Kird vun ma bî kerune. Belê. Mamoste, ez weşî can tu wazena. Ma tala gurê tu werî biyar înşallah. Tu gelek zeman tu ra, çend serre tu tebere, 50 serr ne tu va? Belê, 50 serr viyart. Belê, nika mi va yo mudet, kerem ke. Kerem bik. Mamoste, Yol Çatı pavin tu uca de, Yol Çatı, mamoste. Yol Çatı, namê Yol Çatı o verîn Şarge yo. Şarge. Şarge, cuwa ver uca de merkezî kayax bi. Daha 50 serr falan o hemen hemen. Di heftê cuwa ver uca ra yo embaz ma est, ma tede program viraşt, Ramazan Can. O zî het ra de ma goşdarî keno, ma ci rê silaman virazenî û şawênî. Silamêka zaf zaf ma hemin dir bişaw, kom goşdarê ma kese. Şarge de ma amênî rayîr ser o. Yanî cuwa ver, tabî, semedê ko Şarge o rayîrê Xarpêt û Çewlîg ser o. Ma Şarge de min rayîr ser û uca ra ma şîn bajar. O rid ra Şarge ma het muhîm yo cayî esto. Belê, nika mi va yo mudet trend bi hunermendûn kaset viraştîyen. Cuwa pê plak viraştîyen. O cuwa pê album viraştîyen. Nika zî albumûn virazên, viraştîyen peynî de. Û nika zî hêna zaf klîbûn virazên û erzînê YouTube. Yanî nika muzîk ko şima virazên, yanî tenê bi rayîr na sosyal medya ben vila? Mamoste, eka, yanî hena pê îsayê mi, mi çim kilam muhîm a, yanî kilam muhîm a zê klîb iz eka en zeman id. Yanî kilam tu vêş se, kilamê tu baş ib se, rind ib se, kilam o qeyde însan goşdarî ken, sosyal medya d, görüntü di, der beron id vejên, kilamê tu o qeyde yena şinasnayîş. O eka miletê ma exsirî teklî pavon, teklî klîp vejên. Evet. Yanî album single vanî, yanî îngilîzî single vanî. Ê mamoste, single vejên, teklî vejên, ki album zaf nivejên. Yanî en seron ez bi xwu zaf album miletê ma ser özellikle, ez album zaf nivînena. Belê, şima eşkên YouTube ra pere qezencêk, yanî bi no kara heyat xwu dewam bikirî? Wa şima eşkên YouTube ra pere qezencêk û bi na xebatê xwu, bi xebatê muzîk, yanî cuyê xwu biramnî, heyat xwu biramnî? Mamoste, yanî YouTube de pere qezenkerdiş, o tek, ez çiqe vaj. Mesela tu klîp, ma klîp eşt piyası, ma êr eşt piyası, zerrê aşmêk id, di aşmî id gerekî biteq. Hanî pê tirkî mesela ma vun patlasın. Hanî gerekî şer hezar, milyonon, yanî milyon zaf görüntüleme gere biger ki o pere qezenç bibo. Zaf klîp görüntüleme sera zaf pere qezenç nîbeno. Belê nika bi çî zekaya viraşte, tirkî vûn yapay zeka, muzîk yapay zeka, yapay zeka esta. Mamoste, yapay zeka yanî gurêko zayîf, yanî zê stûdyo, zê çiko heqîqî nîyo. Yanî mesela ma, yanî nomê mi sera, nomê yo hunermendêko bîn sera mesela vengîn kopya kên, uca cover ken, vengî degiş ken, yanî zek hoparlör, yanî tabî duygu don ci yapay zeka. Yapay zeka en roj ma d ez faydeyê hena vînena mamoste. Mesela to qison kilam tu nusên, qison kilamê xo tu pê tirkî wex şirawit yapay zeka, melodî ma von, hanî melodî belkî melodîko rind vej. Hanî melodî wex vet, tu ona tu sê kîn mesela kilamêka baş vej. Faydeya est, yanî faydeya gelek est. Belê. Belê, yanî ma hêdî hêdî amey peynî bernameyê xwu. Ez zana, yanî no kar zehmet o. Yanî kam ke semedî kirdkî ya, semedî ziwanî ma ya yo xizmet keno, ma hemîyan rê, yanî spas kenê, ma hemîyan rê, yanî hurmetanê xo şawenê, yo karo zehmet o, yo karo baş o, û yo karo ke yo, ma vaj faydeyê ê yo maddî çin yo, wina yo karo. O rid ra zî, yanî tu rê, Ey mamoste, eynî. Belê, yanî ti şarê ma ra çi wazenî, se vanî, çira ti nê karê kenî, yanî? Ez şar ma ra mamoste, ez weşîyê conî wazena. Ya ma bi xo zeman zazakî zaf qîmetdar mi rê weş û nê û ez pê zazakî bîyawa pîl, mesela qisê mi, mesela ez kilam wext nusena, ez pê zazakî tenê lez eşkena binus zêg bi kurmanckî, zêg bi tirkî. Enê tek zon ma wa nîşer ma vîra. Çimkî en zemanit kişî zaf qisê nîken. Yanî qij heme bi tirkî qisê kên. Zon ma şin vîra, oxê esen. Yanî ez xeyal jo qayla mi va ez çendê pê zazakî vêj, uca ra pê qismet bise hen kurmanckî, çimkî kurmanckî zaf esta ka pîyaset, zazakî zaf zayîf a. O ez kurmanckî jî vejena. Ez wazena gurê baş. Zaf zaf spas kena. Serkewtiş wazena, rayîr tu akerde bo. O hurmet kena mamoste, zaf. Şandî tu weş bo. Mamoste, hurmet kena. Belê. Belê, temaşekerdoyê erciyayî, ma rayna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez şima hemîyan rê spas kena ku şima wext xo abirna, ma temaşe kerdê. Heme embazanê ku komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena. Teknîk rê, Ozan û Newroz rê spas kena. Ma bernameyê xo bi yew klîbê Ayhana qedînenê. Yanî ma ke şima ra xatir wazenê la klîb romnena. Şandî şima weş bo, heta bername bîn. Ayhan, kerem kir. Hurmet kena. Ez zaf zaf spas kena mamoste tu rê. Qismet nîbe, yanî tu para nat, tu tim mi ra mesaj eştîn, tu waştîn ez bêr yayın, ez bi xo êr pê zaf kêfweş bîyawa. Hena ez vana qey ez kê xo da, ez zaf zaf pê kêfweş bîyawa. Ez gurî şima, tim tim gurî şima wirî bîyar, ez zaf zaf hurmet kena vernî şima de. Komek en gurid dest eştin guri se, komek en xizmet ken se, hemin rê zaf spas kena, zaf zaf ez teşekur kena, hurmet kena. Gurî hemin wirî bîyar, ez weşîyê conî wazena. Spas. Belê, bimanin weşîye de heta bername û bîn, şandê şima weş bo. Înşallah mamoste. Tu xemiska dilê mi ye, ez nizanim tu li mi sûye. Tu xemiska dilê mi ye, ez nizanim tu li mi sûye. Derdek li min peyda bûye, ez aşiqê te me canê, ez aşiqê te me canê. Gulak çiya ber zinara, bi barêze xwe li mara. Tu çîçeka ser li dara, ez aşiqê te me canê. Gulak çiya ber zinara, bi barêze xwe li mara. Tu çîçeka ser li dara, ez aşiqê te me canê. Baran barî şev û roye, wan derdê min derdek nû ye. Baran barî şev û roye, wan derdê min derdek nû ye. Ez şewitîm lêvêm zoye, ez aşiqê te me canê, ez aşiqê te me canê. Bejna zirav bejnêk rind e, destê xwe ser destê min de. Riya ki tu hat mi ra eyd e, ez aşiqê te me canê. Bejna zirav bejnêk rind e, destê xwe ser destê min de. Riya ki tu hat mi ra eyd e, Ez aşiqê teme canê.